Kardom, Karbi Anglong, West Karbi Anglong di Mahasau, kedoan ilitum muluk kedoan Aphan nili ningkang samjin akardom pila. Pinili tum nang litumang no kevangela hello. Pachini Pon do jailang la Alliance alam. Alliance ke lage abinong ke Congress pen APHLC pucot kali labang ke All India ahut nilitum India block pudolo lapen Assam ke all opposition political parties atum unity alam cethan lo lapen dorab lo pen non bangke Karbi Anglong bangke lake nitum APHLC lapen Congress sidake docot apot si nilitum APHLC pen Congress Angbong si Alliance dola lasi along pen along a constituency ke nitum APHLC si dolo alang litum la APHLC ke dua dim an ke APHLC a candidate ke dua dim an ke lake Congress atum a supporter tum anta APHLC Aphan si vote people la pen along pen ke ilitum Congress si candidate dolo bukajan ason ba rongkhang ason lapen nilitum amri lapen dipuason lage APHLC lo Congress a candidate ke doa dim an ke nitum APHLC ke doa na supporter ta Congress fancy vote pilap mod sir cap arni lahelo nitum alliance pudam dan nitum APHLC ke docot ke Congress ka avedat lu pugali lo abinong ke kong APHLC a candidate hello Congress candidate lo lapen haladak Congress ke docot APHLC candidate avedat adim ke itum pun elo je itum APHLC candidate avedat lu puke haladak Congress a candidate si itum APHLC a candidate lo la solam nang litum phan ka klar sap pen nang than ji si pinindak nitum ingni lo lapen nitum APHLC a noksa bangela hello a simbol bangke KC lapen ke Congress ke alang li paninje na apa nang peklang na alang li Joro lo pini kado kawe Karbi Anglong rat hanstame jitu lapen ini tumpeng Pachini lah lo pini Klardak APHLC amai pu mate ek jon sing tikathar stame dolo Karbi Anglong rat thangi chuneng ri lah lo non thu election banke ilitu isivet ke donang kok alam thegel han lo je Karbi Anglong rat tum aduk dopik lo lapen joy ke pen BJP phar parem nangji palam matha parsik si nilitum alliance bo bostu ke dolo lake jointly Congress lapen APHLC Karbi Anglong ke lasi Karbi Anglong rat tu manghunang delo non dhu election bank ke serious pick Karbi Anglong ki du ke la ka tum phan ka do ka ve longlive phelang pen ke pajok ye phan ansi tum isivet alliance ke delo lapen mo pen stame ta so alliance long symbol bank ke je lang tum long bang kichi lo nili tum long bang ke la ri pa khan lo ho la tarik 9 ani kado ka vis tame adap thoda prang ra ari pak la pen kichi long nali tum vot jok ignore la pen APHLC la pen Congress a candidate jong si hai dok lote Karbi Anglong long kado ka ve tum rang reng dok do long po la pen isi ningkang sama tomon kai ki stame do po la sunang li tum pha chuning ri le thot lo je tarik se ke pani bangke nang li tum let le pin pen manghu he pin pen atop anu kyar julong le tum an stame nili tum bahini nang li tum han ipil lo non du bang Karbi Anglong rat phan ki pasung pajogi phana joine ki si la pen ari pak long bot pi no la kado ka be alam stame kunana se alliance ke doma Congress ke do dim ma bangke APHLC tuma velo APHLC ke do dim mai Congress tuma velo ta si tengne ne pin den let le pin pen nang li to panchuni re thadlo ki si la pen ari pak long tarik se cap vot ki jogi phansi nang li to panchuni re si Washington